Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asón? Al Ihsan or membar ókkol, onora beggún bála asó buli acá gorí. Añí Allar rahmote bála así. Ó duniyair musibotor hotá, yián tó Moulana Iliyas sáfe siri dóijje toya. Te añí ekkán gorí ere teilla matá tel dibolla saidde eriya. Te ziyól hoó de yián, onora soóya, hodún nobi ókkole ziyól háitte. Yusuf alaihissalam ziyól háitte né? Náki no háre? Ibrahim alaihissalam ziyól háitte né? Náki no háre? Musa alaihissalam ziyól hárar baade decóttu ekkumottá dái Modiyonor mazé, cóor Modiyonot 10 bosór. Isa alaihissalam, Isa alaihissalamore ekkumottá súli cóçaibolla loigiyé de, ek kuloizar mazé iya ho házar bosór. Allah malum asmanottú di feçáibo de Isa alaihissalamore ahéri zomanar mazé. Allah malum ho házar bosór baade. Buijjó né? Allah huzur sallallahu alaihi wasallamore eçé aiyó. Caabe Abi Taleb, Abi Talebor gúnar mazé 3 bosór foijjonto ziyólot. Óin fani clear by cut. Náki no? Ettún ela, acáraye mubaccara. 10 jonnotor bocárot faiya sáhabir bútore Hozorot Umar cóhid ói giyé. Hozorot Usman cóhid gorí félaiye. Hozorot Ali cóhid gorí félaiye. Hozorot Talha cóhid gorí félaiye. Hozorot Zubair rodiyallahu taala anhure cóhid gorí félaiye. Aiyó ala. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaih koidor mazé ki ói giyé goi, ziyólhánar mazé ekkumottá, yahá tok ke mori giyé, cóhid ói giyé. Hozorot Imam Ahmod bin Hambal rahmatullah alaih ziyólhánat en mana maittó de Imam Ahmod bin Hambalore. Mani, uggwá bonor háñtire marile uddan sói no faittó. Endilla gorí dine 80 bar dóri bari maittó de Imam Ahmod bin Hambalore. Tóile aiyó ala. Allama Ibni Taimiya ziyólot. Endilla Foriduddin Attar rahmatullah alaih, Allar woli, 100 hoto bosór mazé cóhid gorí félaiye. Ehón e zugor mazé aiyó, ziba Mamunul Hok sáb huzuror baf, ziba 45 bosór Buhári foraiye, zibar nam Mufti Azizul Hok damat barkatum rahmatullahi alaih. Rahmatullahi wasi'atan maghfira. 45 bosór Buhári foraiye de manúic uggwáre fáñcir lotkaiyóre mari félaiye. Kader Molla cóhid gorí félaiye, fáñci di mari félaiye. Endilla Motiur Rahman Nezami fáñci di mari félaiye. Boro alem Motiur Rahman Nezami. Allama Dilwar Hosen Saidi sáb. Yahá tok ke ziyólot raite raite no morer, indicin mari mari. Yar fore iba ze hon naki iba satro mojlisor neta asé, Hefazot Islamor neta iba, Mamunul Hok sábore noiya mittá mamela di 3 bosór ziyól. Tóile yián musibot, Allah taalaye sura Mulukor mazé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الذي خلق الموت والحياة. Allah taalaye bondare mout diye, hayat diye. Mane, ليبلوكم. Tuáñre ende cúri dibo buli te aijjó niki, nekkar bonda ne naki bodkar bonda? Tuáñrar de añár ekkán ki asé, forikká asé duniya yiánor mazé. Tuáñrar de añár Allaye forikká sára tuáñre jonnot dibo niki, ende dhoóñr manúic banaibo niki? Etolla Allah taala ei duniyar mazé yián ki banaiye de? Forikkár hól banaiye, emtahánor hól banaiye. Allah taalaye ei zomin yiánor mazé bondare ki goribo? Forikká goribo. Zin nekkar bonda asé, inore forikká goribo. Ziba beci Allar hás óibo, ibare beci forikká goribo. Ziba beci hás óibo, ibare Allah taala beci forikká goribo, beci emtahan goribo. Tóile Allah naras óiye de yíanor dolil noó, Allah razi óiye de yíanor dolil. Allah forikká gorón mani bondare Allah razi óiye de yíanor dolil. Zibá zettór ettór, zettór dargúar ettór bargúa. Añárar hotá hoibe no fúno, hoóde zettór fúndor ettór maggúa, náki noó? Hotá misá hotá hoilé guccá óibo. Etolla Abu Ammarore ziyól diya diya, diye de yíanor mazé íbar izzotoré baraiyé de. Ek cáire hoór, وہ پل سر پہ چڑھا جوش من سے نکل گئی، عزت بڑھ گئی ہے جو وطن سے نکل گئی۔ Hoóde ó ful, zibá bagiyattú síri hoinnar matát ainné, hoóde íbar izzot bari giyói. Zendilla niki manúic uggúa góttu, decóttu neeliyóre bair ói giyé goi. Yíaiyó Abu Ammarore Allah taala ki gorí diyé de? Ei decóttu tuáñrar añárar ei mahul yíanottú loi zai Allah taalaye forikká goríbolla buli ziyólhánar mahulot loi giyé de, take ziyólhánar mazé íbar dile dile uggúa manúic ki óiye dorkar óiye. Ziyólhánar koidi ól ki óiye goi, Allar woli boni ói zargói, íbare dekíyore. نبض صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت طالع تو را طالع کند۔ Bálar fúañti gile bála óiba, hórafor fúañti gile hóraf óiba. Ator biyarir dháke bóle kúcbu faiba, foñijjar dháke bóle ki faiba? Ó badir hawa faiba, foóror mazé oinor sáta fori dak lagibo, oinor ki foribo? Dak lagibo. Etolla báiyain, Allah taala buzíbolla toufik dóuk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.